Ende sian si Daud, sai tangihon ma ale debata, alu-alukon, sai parate-atehon tangiakon, sian ujung di tanah odo au jauh-jauh tu ho, di hagogodok ni rohakon, sai togi ma au tu atas dolok batu, na so tak dondong anggo au. Ai hodo hapa rusakku, pak tano batuan nagoting magadopon musuh, saya loas mau maringan di bagasan udung-udung misa leleng-leleng na, saya magoding-godik tu linggom ni habong mima au sela, ai yang ho ale de bata, nunga di begeho aka baga-bagaku, nunga di lioko tu au jabak niaka na makabiari kuarmu, se abai ari-ari tu ari-ari ni rajai, asa maksudut-sudut aka tau nai, sai mahabangso mai bana saledeng-ledeng na di jolo ni debata, sai padirima asini rohado hasitongan mangaramoti ibana, asa udeon guarmu saledeng-ledeng na manggarari aka baga-bagaku ganopari.